Penalty. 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 Bitawan na yung bola. Hindi, pag bitawang isa. Okay. Nice dog. Balik, balik. Hindi. Alam mo yan. Pasok. Uta tinira. Utang na binuhaya. Uy, Paul! Ito mama sa Paul. Ayan, Robby ko. Sirnin, wala bang penalty? Tira. Tango, dalawa na yun ah. Paul. High score. Ito. Ito. Wala. Ayan. Sano? Ito. All-one lang ba? Tayo ah. Kayo nag-score eh. Teka, mayak lang. 1-0. 0-0. Online. 0 na yun eh. 1-0 lang. Dalawa. Kabiyak lang, kabiyak. Ito ba? Sino lamang? Wala. Ayan, 1-0. Tangay na. 30 daw eh, 30 ba? Pasok. Balik. 15 ba lang? Ay. 1-1. Isa. Triwan. 3-1. Ha? 3-1. Dalawa. Yun, ganda. Dito. Balik tayo. Okay na. Sige. Defend. Good. All. Okay. 5. 5. Warning. Hindi, wala pa. Warning pa lang. Penalty. Tira. 3-2. Porto. Porto. Sa kanila ba din ba yan? Dalawa, Porto. Isa. Doon oh. Lamang isa. Walang ring ah. Walang net. Balik. Yes. Lakas. Wala. Ben, bullet pass. Taas ng pass eh. Ay, gago! Aling! Akin!
Lamang. Lamang sila? Oo. 5-4. Pagod talaga yan. Mag. Laro. Oo. Baka hindi na makalaro yung mga yan. 6-4. May depensa din kasi talaga eh. Di pwedeng didepensahan eh. Dalawa, 6-4. Lamang Northville. Kaya Edison ang Tannery. na. Wala. Wala kang cutter eh. Pag natalo dyan niya, may break na. Oo. Depende. Parang hindi pa. Kasi kulang eh. Mahal ba? Kulang. Wala kang penalty. Kulang ang paa. Break, penalty. Penalty, tira. Retro. Diretso. Para mag-ingat sa foul. 7-4. Tatlo. Uy, gago. Sa'yo, parang Parang babe. Ano yun, ah? kaya tayo papakbag mo. Bakit foul ba? Bala. Apat. 8-4, apat. Apat. Kaya pa yan, oh. Kaya pa yan, oh. Kaya pa yan. 30 yan eh. Dos. Yan, ganyan. Tira. 8-5. Tatlo. Yan, doon. Hello. Bravo. 9-5. Yun lang. Ialis ko na lang yung mga magbabantay dyan. Puta. Tira doon. Yun. 9-7. Dalawa. Dalawa. Tira ka dyan, kaya Robik. Tatlo na dos ni Robic ah. Ay, tama. Tatlo na. Sa mga apat. Kuha. Sa mainit. Yun oh. All. Isa pa. Ay, di ko nakita eh. Nakakalungkot yan, ah. Hirap lumama. Apat na eh, no? Burado sa ano. Tira. Ayun, Mac. 1-0. 0-9. 2019. At zero. Lamang na, isa. 0. Okay, nailalim ha.
rebound. Dalawa. Ate na. 2-0. Lamang na dalawa. Lon. Takal Lon. Guys! Ilalim. Ay, wala. Ay. Balik. Baba. Go. Unsang yan, layo. Nalibag na lang ah. Mabangga. Nice. Penalty. Hindi pa rin. Oh, parehas. Dalawa. Dapat may parang dahil mahulit yung foul. Ah. Ingat na foul nga rin. Oo, ingat talaga sa foul. Lalo kung wala. Oo. 2-1 ba? 2-1. Ingat ka lang. Score. 2-0. 2-0. Hindi dire-diretso. Ada po pa ingat. Balik. 2-1. Honest call na lang yun. Ay, sayang. Tinayuan na lang ah. Kita mo na. Balik! Hindi ko maano eh. Gar, oras gar. Mag-alas 7. Mag-alas 7. Lamang isa. Northville. Nahabol din agad, no? Ilalim pa rin, ilalim. Pre! Wala na oh. Di tinira. Wala nang play. Hirap pala kalaban mga Tokyo. Bibilis na iba na yan. Sino kaya kalaban ng Tokyo? Dapat nga sila Tanner eh. Tsaka di rin yata sila sure maglalaro. May mga pasok eh. Kahit fourth quarter, natatakbo yung mga yun eh. Dito.
Pwede pala yung bingwit ka lang ng Paul, no? Free throw ka. Nga lang, pag sumablay ka, sa kabila yung bola. Yan. Dalawa ba? Isa. Isa. Dalawa na kasi isa lang. Isa lang. Ah, umalit ka na. Pal, tapos na yan eh. Palaman lang eh, palaman. Ano, isa? Dalawa. Daan mo na muna agad ha. Agad Yun o, ano, mismatch. Baliktad kasi galit na galit ah. Dito. Ano ah? Ano? Keigar dapat yung pre. Keigar. Hindi pa kayo nagkakamatch. Isang kamay ako, dalawa ka eh. Dalawa kayo. Wala nga siya. Isnawa ko. Miss na lang, miss. Kami ng kapal ah. Diba? Tawa ka, ikaw naman. Waga dyan. 3. Galit na galit ah. All 3. Galit na galit ah. All. Nakaibabaw to ah. 4-3. Oo. 24, 23. Rio, tira. Yun, tangina. 5-4. Harap naman, Vic, sa camera. Ayun, nasan to mo? Apat na yun ah. Ito. Ba? Takas. Ito. Oh. May puso, yung puso. Puso. Ang nagalit si Ine, no? 5-4. Wide. Wide. Napakalitis mong batyano. Balbot na. 1-5. Big ikot, big. Balik. Diretso, pre. 6-5. 6-5. Lamang Northville. Lamang nga naman kayo. 6-5. 26. 26-25. Sabi mo naman kayo, taga-nerd ka mo. Patay. Pag nagardikitan mo! Rick, pumuntikitan dyan. Pag di... Uy. Sayang. Tira. Oo. Labas. Labas. Hey! Tira! Uy. Sayang. 7-5. Dalawa. Dalawa. Ano?
Uy! Tira. Ano? Oh. 7-5. 7-6. 7-6. Gar, hintayin mo muna may lead. May ano. May bantay. May ano. Dos Gardos. Don! Don! Ay, layo. Nice, nice. Dito. Uli! Gara, ginamitan ng edad ah. Ako dyan to. Alam mo ba? Down! Easy lang ako. Isa. Tira. Walang takot. Sayang. Puta. Panglamang sana yun ah. All ba? Ah, all pala. Warning. Warning, warning. 8-7. Oh. Tigitan nyo. Last. Warning. Down, down. Tika, balik ka lang. Gardos na mo. Dos mo na. Down, down, rebounder. Ah! Ah! Nak, Ayaw talaga? ilutin mo sarili mo, no? Ako yung nararo, di ba bagsak? Eh, no? Yung kampi ko, oh. Oo. Oo. Gardos mo na. Pantapos. Oo nga, no? Ito lang. Sa pinag-usapang kontrata yun. Last. Last 7. Ano yun? Layo na. Dalawa lang. Kaya yan. O last pa yan eh. Lalim, lalim. Puta, hindi umabot. Baka magbasa. Lalim, lalim. Ha? Tong ina. Ewan ko. Kayo. 1 to 1. 30. Wala, labas. Hop, labas, labas, labas. Ayos basa. 1-1. O, depensa ah. Woo! Nice game, nice game. Ayos na, di masakit. Last to last, ha? Kaya, kaya.